Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan apamusaykichis kay takiy runa Alfredo Zitarrosa nisqata imarayku kay suscriptor Francisco de León nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runamanta chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay runa masinchista kay Uruguay suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta takiymantawan chayman hina chay yachayta hap'ikusun umanchispi. Hinallatataj kay killachaw p'unchaypi apachiy munani uj hatun napaykunata uj hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman pichus chaskiy apachimuwanku Paykuna kanku, Héctor Joadán Martínez, Jaime Vargas, Matías R., Silvia González, Eulor Motors Garaje 24 Oruro, Tanque Diatriba. Allinchamusqas kachunku paykuna kay kanalman, hinallatataj paykunata mañariyman qhawarinankuta kay canalpi chay chhika videos karisan tukuy laya generospi qhawarinankupaj. Hinallatataj paykuna mañamunkuman ima takiytachus qhawarikuy uyarikuy munanku noqa apamunaypaj qhawarikunanchispaj. Kunan parlaris kastilla qallupi chayman hina astawan qankunapis yachankichis chay qhelqarimuychis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Alfredo Zitarrosa a petición del suscriptor Francisco de León. Por él vamos a escuchar una de sus canciones de este artista. Así también pedir a los hermanos uruguayos que comenten todo lo que sepan del artista y de la canción para empatizar y conocer un poquito de la historia de este artista y también de la canción, porque siempre los artistas de antaño en sus canciones nos enseñan siempre lo que ha pasado en ese país o en otros lugares. Al mismo tiempo, hoy lunes quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Ellos son Héctor Juadán Martínez, Jaime Vargas, Matías R., Silvia González, Eulor Motors Garaje 24 Oruro, Tanque Tiatriba. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es apoyar a los artistas y ver sus vídeos en su diversidad de géneros musicales. Así también les invito a que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales, como también pueden sugerir a sus artistas preferidos. Ahora estamos reaccionando sugerencias de cada suscriptor a uno. Si no va a haber sugerencias nuevas, vamos a ir reaccionando. ¿Por qué digo vamos a ir reaccionando? Tanto como yo como ustedes, cuando yo reacciono, ustedes también analizan. Por eso digo vamos a ir reaccionando. Las sugerencias que han tenido algunos suscriptores que han sugerido varias canciones, ¿no? Iremos reaccionando. Bueno, sin más que decir, vamos a escuchar la canción, escuchar y ver la canción Doña Soledad. En quechua sería Mama Sapalla Kai. Como siempre, lo que yo entienda, piense o sienta con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasi suyarispa qhawarispa kay takiyta chayman hina tukuy yachasqaykichista qhelqarimuychis chaskispi noqa ñawriytawan qhelqamusqaykichis chaskista. Kunan uyarina qhawarina kay takiy. Empezamos con la guitarra. Las punteaditas. Veremos de qué se trata la canción. Uyarina sumaqta runamasis, takimonqa. Mire, doña Soledad, póngase un poco a pensar. Doña Soledad, ¿cuántas personas habrá que la conozcan de verdad? Yo la vi en el almacén peleando por un dintel. Doña Soledad, y otros dicen haga el bien, hágalo sin mirar a quién. Para empezar, Alfredo Zitarrosa, uno de los grandes artistas, guitarristas, compositores, su voz y su talento vive hasta ahora. Aparte de eso, su título de esta canción me intriga, Doña Soledad. Evidentemente que en la canción existe, es por eso que menciona. Pero no sé exactamente de qué se trata. Puede ser de algo de dinero, no sé, porque ahí compra. No, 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 no sé exactamente para qué voy a decir sí, sé. No, prefiero escuchar y luego comentarles. Noqa nini llaqta kay sumaq takiy runa. Imarayku nini sumaq takiy runa. Unay takiy runa imaynatachus paykuna takimuq kanku. Imachus kawsarqanku chay chay suyuspi chay qhawaspa takiq kanku. Chayman hina nini rimasqanpis kunkanmanta takiynin ancha sumaq. Kunan niyman ichapis kay mama calle mama sapalla kay nispa nin. Ichapis kay mama kanman askha qullqiyuq ichapis mana. Kunan uyarinarqa chayman hina nimusqaykichis, ¿sí? Kunan uyarina. ¿Cuántos interés tendrá sin la generosidad? Doña Soledad, con los que pueda comprar el pan y el vino nada más, la carne y la sangre son de propiedad del patrón. Doña Soledad, cuando Cristo dijo no, usted sabe bien lo que pasó. Ajá. Es como decir, Doña Soledad es la persona, como nosotros, como cualquier otra persona, que puede ser manipulada por el dinero. Porque todo lo que existe es del patrón, por eso dice, ¿no? Anteriormente todo el que tenía poder era el que tenía dinero. Hoy en día sigue haciendo lo mismo. Lo que pasa que ya muchas personas nos vamos rebelando. ¿Por qué tienen dinero? Porque la mayoría que tiene poco dinero somos los que trabajamos para los pocos que tienen dinero. Y entre comillas no nos damos cuenta, no nos damos cuenta, porque supuestamente ellos, no, ellos son la economía del país. La economía del país es el consumidor, nosotros mismos, nosotros somos los que trabajamos, los que consumimos, somos. Pueden montar miles de empresas. Si en esas empresas lo que producen no consumimos, se va a la quiebra. Si consumimos, existe empleo. Quienes nosotros generamos empleo somos los mismos consumidores. Lamentablemente no se dan cuenta. Es por eso que digo, hay que leerse los contratos antes de firmar, antes de hacerse, de que exista abuso laboral por exceso de trabajo. Porque muchas personas trabajan 8, 9, 10 horas por un sueldo mínimo. Pese que está mal por la ley, pero como no se sabe en la ley, pues así, ¿no? Eso es lo que les puedo decir por el momento. Noqa nini llaqtamasis kay Doña Soledad kanman noqanchis hina llank'aj uj patronpaj. Imarayku chay patrón tukuy imayuq tiendasniyuq, o sea, ranqhanku tukuy imata. Chayman hina noqanchis rantinchis. Chayman hina wakinkuna empresasta ruwanku, Chay empresas nin, ay noqayku qullqita churayku, empresas churayku llank'anankupaq noqayku sumaq kayku, qankuna qankuna noqaykurayku mikhunkichis ninku wakinkuna. Imaginachu. Noqanchis llank'anchis, noqallanchistaq chay fábrica imatachus ruwan chayta mikhunchis. Mashkha fabricatapis ruwachunku, ichapis chay ruwasqankuta mana mikhusunmanchu, paykuna chinkapunkuman. Imarayku mana pata kaqtinri imawan empleadosman paganqanku, Chayta qankuna yachanaykichis. Chayman hina qankuna llank'amunkichis chayri contratutaqa ñawrinaykichis tiyan sumaqta imatachus qillqasankichis chayta. Imarayku sima qankuna mana qillqallankichis mana ñawrispa ya chaypi pantankichisña. Imarayku ichapis patrón nin kaytaqa firmankiqa kaypi nin kay 8 horas o 9 horasta llank'anki kaystullata pagasunay tiyan nispa. Mana qankuna ñawirinaykichis tiyan. Kunankama wakin suyuspi wakin patrones hina ruwanku runa masinchista. Chaymanta kay takiysina, imaynatachus qolqe, qolqerayku tukuy ima ruwanchis. Kunan uyarina. Los acordes, qué bien. Mire, doña Soledad, yo le converso de más. Doña Soledad, y usted para conversar hubiera querido estudiar. Cierto que quiso querer, pero no pudo poder. Doña Soledad, porque antes de ser mujer ya tuvo que ir a trabajar. Mire, doña Soledad, póngase un poco a pensar. Todos nos tendríamos que poner a pensar. Todos, no solamente uno, no solamente un país, sino todos. Aún somos libres, entre comillas, pero somos encadenados por el dinero. Si no producimos lo suficiente, nos reducen horarios de trabajo o sueldo o muchas cosas. Haces más producción o es al destajo o recién te suben el sueldo. Hay muchas cosas, pero tenemos que pensar, por eso digo, antes y ponernos a leer. Es importante. Noqa nini llajtamasqankuna uyarinkichis, ¿sí? Ma ujllachu yachanan tiyan, ni ujllachu rinan tiyan yachaj wasiman. Tukuy rinanchis tiyan yachakuj. Kay yuyayninchista hatunman tukuchinanchispaj. Chayman hina noqanchis maypichus llank'anchis yachananchis tiyan imatachus qhelqashanchis chayta. Chayman hina wakinkuna ninku, mana, qan kayta qhelqawanki astawan trabajanayki tiyan. Mana, yachashankichis, uyarichis takiyta. Chayraykus wakinkuna nin, kacharisqa kanchis, qhispichisqa kanchis, Mana, qhispichisqa ari, umanchis mana. Watasqa kanchis qolqerayku, qolqerayku tukuy imata ruwanchis, Kunan uyarina. Doña Soledad, ¿qué es lo que quieren decir con eso de la libertad? Usted se puede morir, eso es cuestión de salud. Pero no quiera saber lo que le cuesta un ataúd. Doña Soledad, hay que trabajar, pero hay que pensar, no se vaya a morir, la van a enterrar, doña Soledad. ¿Por qué dice eso? Porque hoy en día las empresas no tienen riesgos laborales, pese que en el estatuto laboral o en el convenio laboral de algunas empresas tiene que haber, no lo hay. Como no lo saben, muchas personas tienen accidente en el trabajo, le despiden y ya está. Pero como no se saben las leyes o los convenios que tienen las empresas con el Ministerio de Trabajo, ¿tá? Aceptan todo lo que dice el que supuestamente sabe mejor que nosotros. Por eso es importante, importante que todos, todos, todos aprendan, sepan leer y escribir, por lo menos para poder leer y entender qué es lo que están firmando. En cualquier situación, no solamente laboral, no solamente, en cualquier situación. ¿Por qué? Porque cuando uno trabaja, cualquier trabajo tiene sus riesgos, cualquiera. Nosotros trabajamos por dinero, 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 acumulamos como locos, pero no vemos nuestro cuerpo, el desgaste físico, mental que se está haciendo. Llegamos en un momento en que nuestro cuerpo ya no resiste. Entre lo que hemos acumulado, gastamos para recuperar nuestra salud. Eso no es vida. Gastamos para recuperar nuestra salud. ¿De qué sirve que nos hemos matado? No. Por eso hay estatutos laborales, por eso hay muchas cosas donde uno Tiene que aprender las posiciones técnicas precisas para desarrollar un trabajo. Si no aprende, hay muchas personas que van, se hacen a las ágiles, a las rápidas, hacen todo para, entre comillas, sobresalir en la empresa y se compinchan con su jefe, con el que está a cargo de la zona o de los empleados, y detrás de él como ovejita, sin mirar a nadie hay que seguirle. Eso. Y luego, ni siquiera a los compañeros nuevos que entran son capaces de enseñar. No, más lo contrario. Van a menospreciarles, a bajonearles, de todo. Eso es lo que hacen. Entonces, es muy importante que ustedes sepan. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa nin, eh? Qan wañunki nin, arí. Tukuy wañusun. Pero wañunanchis tiyan sumaqllata, mana wañunanchischu tiyan ñak'ariypi. Imarayku wakinkunas llank'anku empresaspi, mana yachaspa tukuy ima ruwanku qullqirayku. Chayman hina qullqi tantanku, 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 unqunku. Sanuyakunankupaq chay qullqita ñapis gastanku imapi, hampi rantispa, hampikunapaq hampi runaman rinku, hampiq wasiman rinku, tukuy ladoman rinku. Chay qullqitaqa gastarpanku. Imapi tukukun? Ni imapi. Nitaq qullqi kanchu, nitaq sumaq kawsay kanchu. Chay mana kananpaqqa qankuna yachanaykichis tiyan, chayraykus nin, yachanayki tiyan. Yachanayki tiyan, maskhatachus llank'anayki tiyan, imapichus llank'ashanki, imaynatachus ruwakun chay llank'ay, tukuy ima yachanaykichis tiyan. Wakinkuna runamasinchis rinku, llank'anku nima yachaspi, ya, yachani nispa, tukuy ima ruwanku, apurallata, apurallata, imarayku, sumaq qhawachikunanrayku patronninwan, Chayman sumaq qhawachikun ñapis patrón qhipan ubijita hina, t'uru uma hina qhipan tukuy ima nisqanta uj kasu. Mana hinachu kanan tiyan. Sapa trabajopi maskha horatachus llank'anayki tiyan, estatutos, leyes tiyan. Chay imatachus ruwanayki tiyan, chay nillantaq. Si qankuna ama yachankichischu, qullqirayku wañuchikunkichis, qullqirayku tukuy ima ruwankichis. Kuna uyarina. Hay que trabajar, pero hay que pensar, doña Soledad. ¡Qué bueno! Imagínense esta canción en esa época, 1977. Un año antes de haber nacido yo. Un año después, mejor dicho, yo nací en el 76. Imagínense, desde esta época hasta hoy, y hoy en día seguimos esclavos sin cadenas, pero nuestra cadena es el dinero. Hacemos todo por dinero, baila el mono por dinero, dicen, ¿no? Bueno, ahí les dejo a ustedes que analicen y comenten. Vamos a ver en qué termina. Vaya ovación, Madre mía. Ahí. Chaypi tukukun llaqtamas qankuna uyariwankichis, qankuna imatachus t'ukunkichis kay takiy uyarispa, nimuychis chayman hina ima kawsaytachus qankuna mask'ay munankichis, mask'aychis kay takiy uyarispa. Noqa saqesaq kay kanalmanta maypichus qhawarishanchis kay video qankuna rinaykichispaq, uyarikamunaykichis chayman hina kutimuychis, chayman hina t'ukusqaykichis qhelqarinkichis. Qankunaman suscribikuy munankichis chay, suscribikuychis chay canal. Gente, como siempre, voy a dejar el link del canal para que ustedes vayan a ver ese canal. Si ustedes quieren suscribirse, se suscriben. Y luego vuelvan y comenten lo que entienden. Después de lo que yo he hablado, lo que pienso y ustedes qué piensan. Es bueno, así uno empatiza y al mismo tiempo ve otra perspectiva de pensamientos, ideas, y al mismo tiempo va analizando más y creciendo más, ¿no?, las ideas. Bueno, hasta aquí, hasta otro vídeo, gente. Kay kamalla llaqtamasis waj videopi tinkusun.